Tatou tapuai atu i le Atua. O le tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Lo matou Atua Silisili Ese, e ao lava ia te i matou ona matou muai o atu i lau afio i le tapuaiga. Afio maia lou Agaga Paia, tautoaluaina le tapuaiga a lou atunuu, ina ia o matou faia ai lenei tapuaiga i le agaga ma le faamaoni, ma ia teleina ai pea le viiga o oe lo matou Atua. Iesu Keriso o lou suafa mamalu e ala atu ai la matou tatalo. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, o le tusi filifilia mo lenei lava aso e tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso, ua maua mai lea i le Feagaiga Tuai, Tusi o le Nofoaiga a Tupu Muamua, a lona mataupu e 21, ou te faitauina le fuaiupu muamua seia fagata i le fuaiupu e 13. Faafofoga mai ia o nisi o Afioga Paia a le tatou Alii. Ua tulai mai Satani ia Isaraelu, ua ia faaoso iā Tavita ia faitauina Isaraelu. Ona fai atu lea o Tavita ia Ioapo ma alii o le nuu, inā o ia inā faitau Isaraelu e afua i Peresepa e oo atu i Tani, ma aumai ia te au le faitauaofai o i latou ia ou iloa. Ua fai mai Ioapo, Ia faaopoopoina e le Alii i lona nuu e tusa ma i latou ia tai 100 lou alii e le tupu, e le o auauna ea i latou uma a lou alii? Se a le mea ua finagalo ai lou alii i lenei mea? Se a le mea e avea ai o ia ma mea e nofosala ai Isaraelu? A ua tuufaiaina Ioapo i le fetalaiga a le tupu, ona alu atu lea o Ioapo ua fealuai solo i Isaraelu uma, ona toe foi mai ai lea i Yerusalema. Ua avatua e Ioapo le faitauaofai o tagata ia Tavita, o Isaraelu uma e afe o afe ma le selau o afe o tagata e fai pelu. O Iuta foi e 400 o afe ma 1070 o tagata e fai pelu. A ua ia le faitauina faatasi ma i latou o Levi ma Peniamina, auā ua inusia e Ioapo le poloaiga a le tupu. Ua leaga lenei mea i le silafaga a le Atua, ona fusia ai lea e ia o Isaraelu. Ona fai atu lea o Tavita i le Atua, Ua ou agasala tele ina ua ou faia lenei mea, a o lenei, ou te aioi atu ia te oe, ia faamagaloina le agasala a lau auauna, auā ua ou faavalea lava. Ua fetalai mai le Alii ia Kato le tagata vaai a Tavita, ua faapea mai, Ina alu ia ma fai atu ia Tavita, ia faapea atu, O lo o faapea ona fetalai mai o le Alii, o mea e tolu ou te tuuina atu ai ia te oe, filifilia oe i se mea e tasi o ia mea, ina ia ou faia ia te oe. Ona alu atu ai lea o Kato ia Tavita, ma ua faapea atu ia te ia, O lo o faapea ona fetalai mai o le Alii, filifilia oe, po o se oge e 3 ona tausaga, po o masina e 3 e faaumatia ai oe i luma o e ita mai, ma oo atu ia te oe le pelu a e o fai mo latou fili, po o aso e 3 o le pelu a le Alii, o le faamai i le nuu, ma le agelu a le Alii e faauma ai i nuu uma o Isaraelu. O lenei, se i e silafia se upu ou te foi ma au ina auina mai au. Ona fai atu ai lea o Tavita ia Kato, Ua tele lava lou fememeai, o lenei, ia pau atu au i le aao o le Alii, auā ua matua tele lona alofa mutimutivale, ae aua le pau au i lima o tagata. Ia faamanuia mai le Atua i le faitauina o ana Afioga, tumau ia te Ia le viiga e faavavau, faavavau lava. Le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua ou faaaogaina le fuaiupu 1 ma le fuaiupu e 2 o le tusi na faitauina, Nofoaiga a Tupu Muamua lona mataupu e 21, faaaogaina e fai matua. Ona fai atu lea o Tavita ia Ioapo ma alii o le nuu, inā o ia na faitau Isaraelu e afua atu i Peresepa e oo atu i Tanu, ma aumai ia te au le faitauaofai o i latou ia ou iloa. Manatu autu o le lauga e tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso a le EFKS mo lenei lava aso e faapea: Faalagolago i le malosi faaletagata. Faalagolago i le malosi faaletagata. Tusigaigoa a Tavita. O le faatoilaloina e Tavita ma Isaraelu o le tele o malo malolosi, o le faailoga lea o lana taitaiga na faamoemoe ma faalagolago i le Atua. Ae na manaia manaia mai lava le faamatalaina o le tele o taua na feagai ma Tavita ma lona faatoilaloina o le tele o malo. Ae ina ua faasalavei Satani i lona loto, o i ina na mafua ai ona faafuaseia le faatonuga, mo le faitauina o Isaraelu, mo le faitauina o se nuu, e i ai lava le mafuaaga tatau e ala ai ona faitauina. I le tusi o Numera, i lona mataupu muamua ma le mataupu e 26, o lo o faamatala mai ai le faitauina o Isaraelu, ma ua ala ona faitauina ona o le finagalo o le Atua ma le faatonuga mai le Atua. I na ona po, na faia foi e taitai o Malo le faitauina o tagatanuu. O le mafuaaga e fua i ai le totogiina o lafoga. A le o lena, o le sailiga o ni tagata e ono mafai ona fai ma autau, o e ua iloa ona uu le pelu. Tatala lava le mataupu i le mafuaaga na ala ai ona fai le faatonuga a Tavita. Fai mai le fuaiupu muamua, ua tulai mai Satani ia Isaraelu, ua ia faaoso iā Tavita ia faitauina Isaraelu. Atonu o le taimi lea o lo o taumasuasua le loto o Tavita i le fiafia i lona faatoilaloina ai o Filisiti. Ae ua avea le vaipanoa lea ua fai ma auala o Satani i lona loto, ma ia faia ai loa se faaiuga sese. Ma ua ia faatonu iā Ioapo ma alii o le nuu ina ia faitauina Isaraelu. E le o manino mai i le tala po o le a tonu le mafuaaga na ala ai ona manao le tupu e faitauina le nuu. Afai o lea faatoa uma atu le faatuilaloina e Tavita ma Isaraelu o nisi o malo malolosi latou te tuaoi, ai o se isi lagona o Tavita, se i toe saili se isi nisi o le autau e faaopoopo i le autau ua i ai, ma sii taua atu i nuu mamao. O aga ia a Satani. A vaai mai loa ua matua mausali ma mauaa le loto o le tagata i le Atua, taumafai loa e sosofa. O le upu moni e le i finagalo le Atua e faitauina le nuu, ae ina ua tulai mai Satani ma faaosooso ia Tavita, o le mafuaaga lena. Ae ua atili ai, ai ona ua saofai le faamaualuga ma le mimita i le loto o Tavita. Na fai le faatonuga a Tavita ia Ioapo ma le alii o le nuu, ae na tuualalo lava Ioapo, se a le mea ua finagalo ai lou alii i lenei mea? Se a le mea e avea ai o ia ma mea e nofo sala ai Isaraelu? Iloa lelei e Ioapo, e le o le finagalo o le Atua le mea ua manao i ai Tavita. Iloa foi e Ioapo e i ai avega e mulimuli mai i le mea ua finagalo ai le tupu o Tavita. E ui lava i se lagona o Ioapo na i ai, ae na ia usitaia lava le finagalo o Tavita. 9 masina, 24 aso o feofeoai Ioapo ma isi tagata e faitauina le nuu o Isaraelu. Ae i ai ia isi ituaiga e le i faitauina. Ua tuuina atu foi ia Tavita le faitauaofai o tagata malolosi, ua le gata o Isaraelu a o Iuta foi. O le mea ua tupu, ua tuia le loto o Tavita i lona faitauina o le nuu, ma ua iloa foi e le o fiafia le finagalo o le Alii i lana mea ua fai. E ui lava ua toe lagona e Tavita lona sese, ae ua leai se aoga. Ua alu ane kato ia Tavita ina ia filifili i se mea e faaoo mai ai le sala ia Isaraelu, po o le oge i tausaga e 3, po o le 3 masina e faaumatia ai latou e ona fili, po o le faamai i aso e 3. Loto Tavita ina ia pau le aao o le Alii i luga o lona nuu. Lea na oo ai loa le oti i tagata e 70,000 ona o le faamai. Ua leai lava se fesili i le Atua ae ua fai lava lona loto. Ai lava lona manatu o le toatele o au e manumalo ai. Aua ai o le mafuaaga lea o lona manao e faitau le nuu, se i toe fili nisi tagata mo le au. O le faia o le faatonuga a Tavita e faitauina Isaraelu, e peiseai o se tagata ua faamoemoe ma faalagolago i sona malosi faatagata, malosi faafitafita, ae ua le faalagolago i le Atua na mafua ai ona faaeaina ma manumalo Isaraelu i le tele o malo. Samoa, o se feau faamanatu lea o le Talalelei mo i tatou uma. O Tavita o se tagata na matua faamoemoe ma faalagolago i le Atua. Peitai, na i ai foi le taimi na peiseai na faalagolago ai i lona malosi faaletagata, na mafua ai ona ia faitauina Isaraelu mo nisi e avea ma ana au. E le faaolaina se tupu i le tele o ana au. E le laveaiina tagata fitafita i lona malosi tele. Afai o le gagana lea a Tavita i lana salamo, o le ata lena o le tagata e faalagolago i le Atua. Aua ne i o tatou faalagolago i so tatou malosi faaletagata e faatino ai o tatou valaauina. O le malosi faaletagata e gase, e iuvale ma faatoilaloina, a ia tatou faalagolago pea i le Atua, pe faigofie pe faigata, ia tumau pea le talitonuga ma le faamoemoe i le Atua, o Ia na te tautoaluaina i tatou. O Iesu Keriso na te le i faalagolago i sona malosi e faia ai le galuega na auina mai o ia e lona Tama. Sa faalagolago lava i lona Tama. E ui lava na maliu ma tanumia, ae na ia toe soifua manumalo, lea ua tatou maua ai ona manuia i le ola e faavavau. Tumau i le Atua le viiga, o le faamanu ma le faaneetaga nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Tatou vivii atu i le Atua i le viiga e lua, lua le viiga o le a tatou pepese ai. Te tatou talosaga ma le tatalo faamanuia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Viia pea lou alofa, faamanuina lou suafa, agalelei i le Atua Silisili Ese ina ua matou maua le aso fou o le taeao fou. Alafai lou atunuu i faguga lelei o lou alofa tunoa. Faafetai ai pea o matou loto i lau afio ona o lou alofa tele. Faafetai i lau tausiga ia Samoa ma ona tagata. Viia foi lau afio i le tele o faamanuiaga ua e faaifo i le soifua ma le matou ola. A ua matou tatalo i lau afio, tatou ma lau afio i lenei aso. O a fuafuaga ma faatatauga o le aso, le alausu ma le toe liliu o lou atunuu i faiva ma galuega e masani ai lona aso, tautoaluaina e lau afio o matou tagata, ua le gata i fanau i le o atu ma le toe liliu mai, ae le gata i lea o nai matou tagata faigaluega i so o se galuega ua e tofia ai le soifua ma le ola. Tatou ma lau afio e manuia ai si o matou atunuu nei ma si a manaia matou fuafuaga i lenei aso. Faamanuia lau afio i lenei lalolagi atoa, o ai e puapuagaina e i ai ou aao agaalofa. O ia matou tatalo faatasi ma o matou manaoga leleoa, matou te ofoina atu e fai ai lou finagalo. A o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii o le matou Faaola, o le mafutaga e faia pea ma lau afio Agaga Paia e, ia tumau mai lea i o matou luga, luga o Samoa atoa, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.